morning. Para thang tongo. Para se girja khainai tini. Naidi twi bo se bangkha, miya ayang saka watwi wakhana besi. Chini Koilasoro twi bangkha ko naidi. Omo khe bridge, chwng para thang tongo tabuk. Norokno twi kisa phunukna hinwi ang, norok bai share khaina hinwi. Wow, nam naithotok. Ayang bo twi, yang bo twi. Para ni lama, para ni para. Omo girja rok paiwi ang live khlaijak, girja rok paiwi tabuk khai nogo sok paikha. Nogo sok paiwi mai mui songna se chenglai sukha. Chwng khai je jaga thang khai chalainani mang. Ko omo chakumura thaisa paina kha. Omo bazaro, Karan bazaro. Omo khe thaichuk tubukha. Ko yang khe mwkhwtwng tubujak nokni je tongmani tubukha khichuri song chana hwno. Phantok bo kwbangma tubujak. Kangkro tongo, kangkro mwnwi tongbaikha. Yang tongo. Omo bazar khlaina hwno. Khamka kotor. Yang tongo. Koi phol. Omo khe tamo pasphoron. Yang khai muya. Oko swnamwi se tongkha. Uff, kolom sukha, ta khai mai mui khichuri song chanai tini. Dal boro ton khla. Khichuri chanai phe dal koma khai ses tini. Naidi, ani khichuri de kotor ma o se boksa sio kosom de bo. Oko naidi, kwbangma rikha waisa bai chanai tini khaisa eba nukha, koloma bo mar, current bo kwrwi, mobile bo charge kwrwi. Oko bahai se vlog khaimaya. Oko naidi, ghee bo rinai do oro. Tugui tongo, yang khai ko sobji. Patikong rinai tabuk khai. Omo to sombas alada rinai. Wow, bang sukha. Puja no kwlangna se nang ang pati o. Ani khichuri. Ayo dorman tam khichuri budur budur khlai riya la. Sobji bang sukha. Bang ha. Ulo chari songnai. Nai mui ko nai lo. Ayo riyar mo tong. Suno, thai ka pre. Na pre. Bukul khugya dira. Tani khuk nala pegwi tongkha. Boko mun suka. No, nai la mui ko sobji di mukha. Tei kisa tong re tong maka. Tasty. Kutui. Bohok bukcha ono chalai khe mai chajaya. Tong bukul khugya la. Kepe khuk to biya ba, yak bai khuk di he, di he. Iko yak bai khuk se mano ble. Yak bai khuk man de ba ha. Ang no ya. Oro se thong. Papa. Papa. Khugui ri la yak bai. Nung cha kubai kwchang kwchang hai khe rai rikhi tong ba. Ang ko di. Wa khe kile kile hin hala. Tare wa khe de. Ai ko ke nung. Ye ko na la. Khukai te se nosto ong. Wa khe cha ko. Chana rung. Nung thaidi ko de khugui chana rung ya u din bisla u bolong mu yak thayo. Bo thai chana rung ya. Rila u din bisla ta phoi ka bai pua. Nung kai wa si jo khechari na le. Ang le udai ni bwsla ya bole. Khana le. O si dui bar ta u din bisla khechari. Ang le udai ni bwsla ya bole. Sai to ba hai do ta. Abna. Abna u din bina ba nasla betla sai to ko sara ya. Khombo swikha. Dibor bo khiring khiring waisa bai khichiri tanglaino tini waisa bai kolom kama kama current bo kwrwi. Nadi. Oma thoknai kintu. Di bai ti bai waisa bai no. Satung giring giring no tanglaina khichiri tini. Bini watwi rok se chao no joto satung. Kele giri tongo. Kolgari tongo. Hwnkhe alda long khe thukya. Koloi kholo beri de. Kholo beri de. Abo. Bazar o se bo kiri pal khe tang phal bai no. Kiri kiri bo no. Nai di ko. Ang khe last o yoknai. Pesar ni dalok. Chalai tong khe nai. Somnang khai nan nu som khe ta. Turi ang bagan. Chalai hari. Pai khe nari. Kwbangma songmani. Buko nugwi nala. Chakhui nung ma. Najak bo. Oro hari. Kaisa di oro. Muya. Oro hari. Motom no ri chakhui. Rikha. Lebu na habai de. Lebu na hari. Sakubra, buku si thokabla. Abo wahan songma jaga jakhai khlai mase. Ambo de test suka. Tei kaisa item, current kwrwini bagwi batang kata khumdrugwi morden. Bwrwi rokni panda, obo hai khlai di, nang chalai suka nung ha. Maising rok sing nang saka. Maising rok sing nang saka. Abo, abo, thoka. Abo. Thok beli dalo, bisa kali songbo. Apa lagi ke? Burasa kam khlai tongo. Ang khe mobile tisanai. Baba swkak nani, swkak sumaya. Omo jaga chikon kha bla. Omo noro sedi obo se sedi. Top kotor. Oro khai patikong tongo, patikong bo rina hano boni khichuri bo. Tuma ja khichuri o bo patikong rina hano. Khum rok nai gana teisa. Naithok khlai barwi tongkha oro khe. Bolong jakha taisa, waisano samkwlangmani.